Umor bisi 37 ni sikla khoroksa thwimani patimano kitingwi amchaio belaino kha khamlaijak. Patikrai thana bai khopjak Saidarpar Gram Panchayat 2 nong ward ni Pradip Kopali ni bwsajla Proloy Kopali eba nogo ringmamung Ripon Nokgwnani rwngnok amchaiono sahachung thwikha. Tini phungo thangpai khlainai lukurok obo hai mangpili nugwi uanajakha tei bujiwi manliya bahai khe obo hai khe thwinani lama sai naharkha hinwi. Tamoni hinba amchaio belaino chwrai kaham tongmani tei phatar hasteo Bangalore aulio thangwi samungrokbo khlai tongmani, tabuk bo nogo phaijak tongmani. Koktwmano saimankha nukhungo bo joto baino mwnwi mwnwi bisingtwi tong kwchangni bisingtwi hamjakmung bai kupulung khai tongwi tonglaimani. Nukhungo bo mungsa kese kereng walaimungrok kwrwi, phiyaba bahai khe thwikha belaino kha khamlaijak. একটু দুঃখের সহিত জানাচ্ছি যে আমাদের পাড়ারই ফটিকরায় থানাধীন সারদারপাড় গ্রাম পঞ্চায়েতে একটি ছেলে, তার নাম প্রলয় কোপালি, তার নিকনেম রিপন কোপালি, বয়স 36, তার বাবার নাম প্রদীপ কোপালি। সে আজকে সকালে হঠাৎ সুইসাইড করেছে। ঠিক কখন করেছে জানি না, মানে সকালবেলা আমরা দেখতে পেয়েছি। তো এখন কী রিজনটা কী আমরা সেটাও বলতে পারবো না যে কেন করেছে। এমনিতে খুব ভালো ছেলে, তাদের ফ্যামিলিও ভালো, ফ্যামিলিতেও কোনো প্রবলেম নেই, কিন্তু কেন এরকম করলো এখনো কিছু বুঝতে পারছি না। ঘটনার কারণ জানা গেছে না? জানা যায়নি এখনো। এখন পুলিশ এসছে, দেখা যাক। আচ্ছা। কি হয়, কথাবার্তা হোক, কি হয়, পরে বোঝা যাবে আর কি। আচ্ছা, যে মারা গেছে তার বয়স কত হবে মোটামুটি? 36। আচ্ছা। খুব ভালো ছেলে। সে এমনি কি করতো? খুব বিশেষ কিছু করতো না, ছোটখাটো কিছু করতো। আচ্ছা, আচ্ছা। সঠিক মানে এলাকাবাসী হিসাবে কি বলবেন? খুব ভালো হঠাৎ করে যে ছেলে। খুবই ভালো ছেলে। কেন এরকম করছে সেটাই তো বুঝতে পারছি না। তারা পরিবারে কারা কারা আছেন? তার মা, বাবা, ভাই আছে, আরো তিন ভাই আছে, বাইরেও থাকে ওরা। আচ্ছা। বেঙ্গালুর থাকে, তারপর মেঘালয় থাকে ভাইরা, সবারই ইনকাম টিনকাম ছিল, তারপরে কেন এরকম করছে এখনো বুঝতে আমরা যেটুকু জানতে পারি যে সেও নাকি বিগত কয়েক বছর আগে বেঙ্গালুরে হ্যাঁ, হ্যাঁ, থাকতো। কাজের সন্ধানে থাকতো সেখানে। হ্যাঁ। বর্তমানে সে বাড়িতেই আছে। আসলো, এখন কেন এরকম করলো বুঝতে পারছি না। বর্তমানে বাড়িতেই আছে সে। হ্যাঁ। ধন্যবাদ। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma-pharokni bagwi kothoma kaham tei rwngsrwngwi tongnai sikla siklirokni bagwibo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.